Pandani ojama, chini TTAADC ni chairman, bono ani paiphlaiya hamjakma tei khulumma yapharo, tei bo chini Deputy CEM, borom gwnang Animesh Debbarma, chini EMs tongnairok, borom gwnang Chittaranjan Debbarma, borom gwnang Komol Koloi, borom gwnang Rajesh Tripura, borom gwnang Bobaranjan Reang, tei bo chini MDC borom gwnang Robindra Debbarma, borom gwnang Ganesh Debbarma, borom gwnang Dhirendra Debbarma, tei bo chini CEO borom gwnang CK Jamatia. Phai manjak phainai tini ni chini chwng honorarium rwnai hwnwi chongjak juda juda ni joto hoda okra rokno ani tei TTAADC ni bwkhak twi paiphlaiya hamjakma tei khulumma rwui nirokni bwskango kisa kok narwkmano kwcharwano. Chwng je tini chengmani borom rwlaimani panda, ani se swkang sanairok kwbangma sai thangha, belai nangmani kok sai thangha. Chwng omo hamjagwi tei nini kha nangwi chwng borom rwnai hwnwi chenglaimani. Rangni mari kuno matter ya. Chwng nugwi phaikha kwdwkma bosor romwi chini hodani okrarokno je political ni bokhorok hawi chini leaders rok ba kami amchaini lukurok chini hodani bagwi samung tangnairokno borom rwmani se nukjakliya. Hani bagwi chini Maharaja bar bar no sao, kami amchaini khoroksa member se chini hoda okra rok sai se borom mankuk sio society o. Nini je jaga invitation rwjak kha hinkhe chini society o party no se torjak sio. Chini society, jati gosti, santai omo hai rokno torjaknai se kwrwi kha. Chwng party thansa khai hai hinkhe kobok lai lang ha, nimontron chalai lang. Je omo hai chini society no swkaknani je twlwk twlwk khe process cholemani, omo chwng chini hoda rokni bisingtwi hoda okra rokno chwng romwi narwkya hwnkha hinkhe chini rajyo bo kwrwi, chini ha bo kwrwi wngnai. Hai hwnwi bo bubagra bar bar no sao, hai kheno chwng tini chini EC meeting o joto bai no bubagra samani no alochona khailaiwi chwng borokno chwng borom rwui chini society no chwng rak rwnani nangnai. Chini society, chini somaj rak kha hinkhe chwng diso nai manai je chini ha no chwng bo direction bai twlangwi development khai manai. Chini rajyo no chwng development khai thani o chini hoda ni, chini community ni je bhumika tongo, omo koisa political party no khai maya. Jodi si society rok kwrak wngkha hinkhe, chwng chini je tabuk bui bai thwngjak tongmani bo haino Greater Tipraland pha wngthwng tei juda demand pha wngthwng, je chini rights tongmani no chini community ni leader rok jodi si joto no aware tongkha hinkhe chwng tani maya khanai ba. Hani bagwi si chini uansukmung first priority chini community ni chief rok, chini hoda okra rok si chini rajyo o borom mani nanggra o. Hai hwnwi si chwng borom rwlaimani cheng. Tini bo je dophani bagwi, hodani bagwi samung khainai, je community ni bagwi samung khainai, boni paribarik obostha joto gwnang ya, chukya bo tongo. Kintu hoda okra wngthwng, nini rai wngthwng, kasko wngthwng, boroni nogo kwbangma dignitaries, mane leaders rok kwbangma thangwi borok bai alochona khaini thangnai, communication cholenai. Hingke chwng status maintain khai maya wngo. Chwng borokno chai pani ni bebosta khaimani sano chini society ni head hin hwnjaknai rok si maintain khai maya wng thango. Hingke society ni development ni bagwi samung khainani hingke to onek khorsa asa jawa gari Nini hani bagwi bwkha tongphano kwbangma society ni bagwi tangni muchungnairok samung khaiwi maya. Hinkhe o jagao nini kaisa pukhri o hadu kok songwi kisa romani hai phade kisa chubajakno. Cha kapsa nograirokno kha sokmani phade chukjano hai hwnwi chwng chenglaijakmani si. Hinkhe omo continue thangnai je tini 18 jon chini hoda okra tongo, borokno chwng borom rwlaimani yagulo je complain tonglaimani, Riyang, nini Molsom, Murasing, omo hai community no ani sai swkang sanairok sai thangkha, Da Komol especially saha. Omo chwng thik khai maya, ADC haphang thik khai maya, Maharaja bo khai maya. Omo chwng bai chwng si thasa ma wngnai. Tini chwng Molsom bai Molsom walai lailai hwnkhe, swba loss wngnai ba, Molsom community loss wngnai. Nini Riyang bai Riyang walai lailai hwnkhe, kwthalaiya wng hwnkhe, swba loss wngnai. Riyang community development wngmani no kasujakmani kwlainai. Same omo hai Murasing. Hwnkhe chwng sak bai sak, takhuk bai takhuk chwng kok salaiwi bwskang agok laimani no ma naina. Chini Deputy CM sai thangmani. Kaisa rastro si hinkhe kwbangma jati tongo. Hinkhe chwng o kwbangma jati, kwbangma dopha, chwng jotono ma uansuknai chini rajyo, chini ha no, chini desh no bahai khe bwskango agogroi twlangma. Oro jaga si chwng bai chwng si kwthalaiya wng tongkha hinkhe buiba subida ma sinai ta. Tini je chwng o obostha o tongmani, bui bai chwng joto salaio, bui bai satokjago, nini political rights maya wngwi, economic rights kwrwi wngwi, chini social rights kwrwi wngwi, chwng je aswk salai tongmani, chini bo bhumika tongo, chwng chaya wngmani, chwng bai chwng kwthalaiya wngmani, bo bo bui subida ma phaio. Tini buini hai jati chini sai ulo kha sinai rok, chini sai ulo kha sinai kwbangma jati tongo. Chwng bumung mention khai khai khe borok chwngno chajaya wngnai. Haiphano chwng romwi mananai je chwng sai ulo kha sinai rok, nini 80 dosogo langta langti tongnai rok, boni sai swkang langti langta tongnai rok. Tini chwngno ungklogo phirok, ungklogo khikhlaiwi borok lai thang pai ha, chwng borokno tei 100 bosoro se nw swlam maliya khanai ha. Hingke je chwng agini simi khasijak, hajar hajar bosor swkang chini raja bai twiduljagwi chwng khasi phaijak bongso, kaisa jati, kaisa dopha. Tini 80 salni pore khasinai bai bahai khe laijak thangkha. Omo chwng chini society o oboisoi chwng alochona khaini nango. Alochona khaiwi chwng constructive decision nani nangnai, bahai khe chini society o chwng agoknai. Tini chwng nugo drug ni matra je salsa phaiwi chwngno drug ni activities no twiwi research khai tongnai, samung khainai, chini oro phaiwi phunuk phaimani. 2014 ni pore jebabe matra barekha, chain marketing rokni business hai, khoroksani kwnwi, kwnwini khorokbrwi, khorokbrwini aat jona, aat jonani 16 jona, omo hai khe baremani, baremani, ulo khe nini bwsajwkno hai atajoi kainani se si medical test si ma khai sinai, jemon baire rogo DNA test khai phui, nini thwi test khai phui, AIDS rok di tong omo hai rok ni naiwani bagwi test khaijagwi si kwrwi hinkhe si kai phui hwnmani hai. Chwng khe drug de chajak chajaya si o chwla bai test khaiwi si chini bwsajwkno kai sinai ba chini bwslano kai sinai, omo hai obostha si wngnai. Hinkhe bono kasowani chini je society o tongnai rok, society ni bagwi samung khai tongnai rok ni bhumika belai kotor. Tini chwng jubok hinkhe chini bekereng hwnjago society ni. Tini o bekereng drug bai gwdalwi thangkha. Hinkhe omono chwng kuno political party Tipra Motha mungsa khaimaya, BJP mungsa khaimaya, ba oneno dol bono mungsa khaimaya. Kintu society bono khaimao, chini hoda bono khaimao. Hinkhe ang omono koinani muchugo, chwng bono bo step mana lainai. Chwng tini o pandani bisingtwi chwng honorarium rwlaimani pandani bisingtwi chwng omo bo ma uansuk lainai bwskango chini jati dophano chwng bahai khe twi dului thanglainai. Nirok jotono sai mano, chwngno se phwrwng manai jak, kintu execution khainani hinkhe nirokni yaphao. Chwng teibo chini kwbangma samung bwtangrok corruption wngmani, chwng political party hinkhe ani dol, suppose roni ani dol se corruption bai involve wng tongkha. Chwng khe sida sida sa hinkhe chwng vote bank no ma uansukgo kisa bahai khe sida sida horak ya hai se. Kintu society horago jehetu je development work nirokni amchaio cholenai, aro si ani leader si involve wngwi nini 50% sai si samung tangliya wngkha hinkhe a jaga development work chini nwng loss wngnai, chini society ni loss wngnai, aro howani power hinkhe nirokni yago. Chwng hinkhe hora ya haikhe tangdi hinwi hwnkhe dol kagwi le urum urum wngnai podre pod kwbangma chwng ma uansukgo. Hinkhe nirok hinkhe bohai uansuk yogwi even society no bomo hai direction rwwi omo hai no kaso manai bo nirokni yaphao tongo. Ang kok kwbang saya je tini honorarium manai rok borokno ang kha kaham yapharo. Phainai salo o rang kisisa bai hoito mungsa chukya, mungsa chukya phano omo hamjakmani mari si, chwng hamjakmani mari no chwng borom rwlainai, bwkha bai no chwng kha kaham ma uansuk lainai. Phainai salo chwng chini Maharaja bo bar bar sao, omo chwng kisisa romani lachi singsa si hwnwi sao. Kintu ADC ni je capacity onujayi, chwng je chukmani onujayi chwng rwlaimani saktharo. Phainai salo chwng teibo honorarium no teksa poriman de pare laimano bono bo chwng discussion khailaijak already no. Tabuk first step chwng omo hai aswk jora khe tongrwlaha. Phainai salo chwng teksa bare rwi rwnani bagwi bo chwng uansugwi tongo. Tei chwng samani hai chwng uansuklaha khe uansugwi kwdwkma wngpaiya. Je rwnai hwnwi declare rwwi decision nawi se kwdwkma decision naha paiha. Omo hai khe chwng nugo. Kintu chini Maharaja ni bukhuk se je kok nokharmani omo dalariya. Bo je kok nokharkha hinkhe kubui wngo. Hinkhe tabuk chwng jehetu Maharaja no sao phainai salo teksa bare rwnai. Hinkhe chwng bare rwlainai. Aswk sawi no jotono haini hai ani paiphlaiya hamjakma tei khulumma yapharwi ani kok orono mwthakkha. Jotono hambai.